No tuaj noj mam kiab no, me nyuam Hmoob no, nim npog qhov ncauj si. Phob xauv tsheb na. Hu xov tooj rau mas. Hu xov tooj na. Coob heev na, tuaj noj txiv qaum. Puv kawg mas tias pawj hiab sis mas tsis paub tias. Coob heev na, hnub no peb pab no tib pab xwb ntag na. Coob tiag tiag li os. Tsis paub tias pes tsawg leej li lawm. Txiv rab rhuv mus rau sab no. Rau sab tim no, ib thaj nyob tom no thiab. Tam no ces peb yuav rov mus noj thaj tshiab na, thaj no tsis tau noj. Mus qhov tshiab tso. Txoj kev no nws ti zog xwb a. Tuaj txog lauj, hav Vam Kiab. Ncw tiag tiag, puag ta mas yog tuaj yuam kev. Hmoob ua ib txhia zaub ntawm no na. Tuaj txog tseem tuaj nyob zom zaws li no na. Nyob zom zaws li no kom txhob sab tso mam mus noj thiaj li. Ib pib 10 phav. Tag kis no kuv kom neb yuav ntses, neb tsis nqa ntses tuaj los? Nqa tuaj. Pas ntses ntawd. Tsav los tso no xwb. Twb tag kis no neb kom yuav twb yeej yuav tau tuaj. Kuv twb xeej nkawd mus yuav ntej ces koj hais tom qab ces nkawd twb yuav tau. Yuav los them nyiaj yuav mus noj txiv qaum lawm na. Lawv tej phab nrad lawv hais tias lawv sau 20 phav, lawv tseem laij xub moos thiab laij nas this nej nyob na. Yog li no peb nyob ib hnub tso na, hnub no nej nyiam nyob ib hnub tsaus ntuj los nej nyob nej peb tsis tiab nej li. Pais na. Pais niam. No ne. Loj pem no. Xauv. Tus no thiab peb tus no. Niam txiv nkawd. Ob leeg thiab. Ho yog Vam Kiab los lawm, tuaj txog lawm. Tsis muaj pas ne. Pas nyob qhov twg? Nej cov pas tshum Vam Kiab nyob qhov twg os? No lub twg tsis qab. Noj tag tag puab. Mus koj phob mam li. Nej cov ntxhais, nej cov nyob ze ntawm koj no lawv tsis muaj cov pob tawb de txiv los? Qab qab xwb los. Tsob pem tau no tseem ntxim qab tshaj thiab. Ua yug lawm, tuaj noj txiv qaum lauj lawm. Tuaj na. Kiab. Qab cas nej tsis de lub kuv noj yog. Ua yus, tag tag. Noj tag mas noj txiv os. Noj mov ces mus nqa mov tuaj xwb. Coob tiag tiag, hnub no peb pab niam txiv tub. Peb tuaj txog twb tav su ces noj su tso na. A niam tub mi nuav na. Tuaj noj mas keeb na. Es thaj tod nws muaj ib thaj hiab. Kuv xav tias ntshe peb tau saj qhov tod thiab. Pab koj phob khaws. Ib tsob saib ib lub, ib tsob saib ib lub pais lawm. Ywg tiag tiag li os lawm. Noj mov kiab hnub no na. Hnub no yog vas thib 28, lub 12 hli ntuj xyoo 2021 na. Ho yog pliaj liab vog ntawm no xwb. Tsis yog hais tias mam kiab daj vog, pliaj liab vog xwb. Tuaj yuam kev tshuav hnub no na. Ib puas tsob no ib puas lub tsis tau. Nyob saum lub pob luaj saum no. Me ab yom, nej muaj ib tug pab rau peb yom. Pas pob tawb na. Koj tsum noj peb lub, kuv noj ib nyuag lub xwb na. Kuv xav tias kuv yuav los saum no es kuv mam de na ha. Tsis muaj de a, saum pob luaj no na. Mus nqa, ha? Nce nyoos xwb ces tsuav. Ib tug no. Puas muaj pob tawb? Sib qis, sib qis. Cas no kuv tus qham no txawv. Koj nqa tuaj txog puas yog? Tuaj txog es tsis yog tuaj noj Vam Keeb os, tuaj noj su xwb na. Pab no mas tsis tau hauj lwm kiag li. Sov lus. Los na. Los, phov, phov, phov. Mus. Neb muab kiag kuv cov zaub mov tso saum koj. Kuv tsis tau tes li os, nej pom kuv rau ib tug me nyuam mos ab liab no los. Tsis koj ces tsis ntxuav li. Xeem ntais ho, luag tias noj qaib txias ho. Kom koj mus koj tsis mus ces kuv mus. Niam nkawd li nyob pob tawb sim as. Tab tom kuv tus qham no nws kheej tsis txiv na. Yog kuv cas ne kuv tus qham no na. No lawm, es cov me nyuam mus twg tag? Lab tsuas nqa mov thiab. No ces ntim ob tug qaib txias tuaj diam na, tab sis mas ib tug noj ib sab. Ib tug ua ib sab ua tshais, ib tug noj ua tshais. Noj no, noj no mus nrad los xav xav noj tag mus haus dej os. Me tub, neb tsis nqa lev tuaj los es? Lev thiab saum tsheb ne. Kav liam, tsis pub a. Peb yuav sawv ntsug noj ntawd. Qaib txias na lawm na. Nrog peb noj qaib txias na, hnub no mas tuaj mas lom zem tiag tiag li, neeg coob tiag li os thiab tseem muaj Vam Keeb thiab. Muab kiag ib leeg ib thooj ces noj kom tsau tsau lawm. Cov ntawd cov muab rau me nyuam yau, pob txha, txhob muab pob txha rau me nyuam yau. Cov pob txha no ces tsis muab rau me nyuam yau. Noj lauj. Los. Dej kuj muaj thiab. Lawv noj pem lawm. No na, los na. Qhov pam. Diav ne, muab diav rau me nyuam yau mas. Diav es, kuv ntim ho ntim tsis nyob lub hnab. Kuv cov diav es ntshe muab thauj rau me nyuam yau pem pob. No lauj, noj kiag diav tej no xwb. Es ib txhiab neeg twb tag, thaum tuaj coob kawg. Qab na Vam Keeb na. Kuv tus me tub ntxawg no twb tsis noj maj kiab li lawm. Them nyiaj tib si tuaj twb tsis noj li os. Maj kiab npua qab na phob. Qab kawg los? Qab ces tuaj noj na nej na, maj kiab qab heev na.